Welcome once again, welcome everybody, welcome for GW Fitness Club. GW Fitness Club. Re fumaneha Maputo, re fumaneha Mahaong wa A7. Mahaong o moholo mona le Vodacom. Re fumaneha sebakeng sona se A7. Hana jwale e mofuta wa boikwetliso ona wa mataere ke mofuta o bitswang functional training kapo ke mofuta o bitswang CrossFit kapo nka bokgeshanyane ke tire drills ka mantswe a mang re sebedisa mataere re ka sebedisa CrossFit re sebedisa ntho ngwe le ngwe sebedisa mmele wa hao o sebedisa mataere o ka dikopanya mme molemo wa teng kapo monate wa teng ke hore ha o gym-a ka mofuta ona wa mabidi o sontso gym-a karolo tse ngata ka nako e le nngwe mme seo se bohlokwa haholo mariha hobane mariha ke re na nako e nyane haholo re na le nako e nyenyana ya hore ka gym-eng re thaisa sentse le mantsibelo bosiu so CrossFit e thusa hore motho a kgone ho sebedisa dikarolo tsa mesifa kapo mesifa e mengata ka nako e le nngwe mme taba e etsa hore motho a kgone ho mmele o bene more calories kapo o bene mafura a mangata ka nako e kgutshwanyane e leng hore motho o fufulelwa hanghang e leng hore mariha re tlameha ho etswa ke ra ke itse ho motjheso o tlameha ho metla mariha hore motjheso o etse jwang o be o phahame o be level e hlokahalang e mmele o hlokang jwale taba ena ya kwetla ka mabidi e hlabola mokgatlo kgethehileng hobane ke le bedi le ditse fela moo e hona ho tlisa boiphihlelo ho sebedisa kelello hore ka lebidi nka etsang mme taba ena ya hlabola haholo ke ka hona sebaka sa se le bohlokwa hore ka mora mosebetsi ka popolo mosebetsi o re ka jaya sona o re sa stress a mosebetsi mono hobane ho hlokomela lebidi ke le round fela ka pone se bidi go chana empa o phumana tsa mletsa ngata ka lona mme taba eno e etsa e hlabolla kelello e etsa kelello e thuta dintho tse ntjha hangata jwale mme yona taba eo hape bima ba machine bima ba ditshepe bima ba lebedi bima ba hao ntho tseo ka botswana di fana ka karabelo e fapakaneng mmeleng wa hao mmele ha o arabe ka tsela o arabe ka tsela e tshwanang ke ka hona di hlokahalang jwalo di a hlabolla it's very fun CrossFit ya hlabolla haholo mme re a rata hona go join